Habiba! Habiba! Balima bini maa Naawuni zuɣu tim o bi nyu ka n lan bo o shinkaafa maa ni o di o mi ŋmala ʒiri. A yɛn yaa niŋla ka n dee n fɔɣisi n nyɛ nyaɣa ŋɔ ni. A ku niŋ li o yɛn chɛlimi zali di yoli zaa m-bala bia ŋɔ. Shee a nya buyi zaa ka n niŋ bindirigu maa Di garibu, di garibu, chɛli o. N zaŋ ti o di o di ka o zaɣisi ka zaɣi binshɛɣu kam zaa o je di. Ma din chɛ ka o tabili shɛm ka bɛ yɔri maa. N je lala Habiba, bia m-bala a ku yɛn yɛli di ŋmanila zaɣ kurili. N dali Ka a kum so maa. Ai. N dali mi yi niŋ li na ka o bi di li, n yɛn fib a mi. A bɔra nyin ku n ʒi ʒimi. Shɛ ka n niŋ li na ka a bi di li ka a yɛn waai. N je lala, di ni nyɛ bilim maa. O ni be shɛli maa n yɛm o naan niŋdi lala. Ha! Alhaji Maraba. Alhaji Maraba. Waretu. Bɔ ka a bɔri n yiŋa? N daa bi yɛla yaa miri ka a napɔŋ lahi nyo n yiŋ ni. To a yi ni sheegi daan duuwa nya a tooni ni a nyaaŋa nti tabili a daŋ zaa, zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ. Ma balima n-na be a nuu ni, ka di tiri a soli ka a kanna baɣisiri nyin dikpuni ni fa bia maa kuli la. Zuŋɔ ni kana o yɛn fala balima kuli. Balima kula zaŋ balima zaŋ tuma. An duuwa n deego kula a nan gari. Ka wula ka yi chaŋ nimaani? N ni tooi chaŋ nimaani, n ni tooi che nimaani chani, man pun yɛla balima o ni niŋdi shɛm maa, dini n-tahiri ma nimaani ka pa ni din tahiri ma ni bɔ ka n di yɛn bɔri ni ka ninsal ku tum ma biɛri ŋ-ŋɔ, n ku tum ma biɛri ŋ-ŋɔ, Habiba, ka n lan bi nya li ka chani nimaani yoli, ka m bi nya Naawuni yɛn bɔhi a lahiʒi ti ma. Yawa, ni so alahachi ka ni bɔra, o beni. Alahachi ka a bɔra? Ɛɛn. Alahachi? Ɛɛn, alahachi. A yuli? Masa. N bɔhiri ma a yuli. Nyin ŋuni yi di ka yi ŋme nya ka a bɔri alahachi ŋɔ maa? Lala ka m bɔhiri a ŋɔ maa. Masa, alahachi ŋun mi ni nyɛ ninvuɣ so, niŋ suɣilo ka chɛ ka n nya alahachi. A disappointed letter ba? Ihi, a disappointed letter din wuhi ni a ni tooi nya alahachi, di yɛla ka m bɔhiri ŋɔ maa. Di bia, zaŋ ti ma ka kpe, man mi ka taami. A? Yɛma m-bɔŋɔ. Disappointed letter din wuhi ni wum ya a yɛla. Ai, n yaba. ka a yi wala, di yi chiri lee ka a yi bɔri alahiʒi, di tu ni o mi ni kadama di zaɣila ni ka a ti nya ma. Bɛ ka lala, ka yɛli ma ka m mi a gba yɛla. N tɔri zuɣu a yi ka ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di wuhiya ni a ka shɛhira. Lala zuɣu n gba ku saɣi ka a kpe. Din beni m-bala. Yawɛ din suɣilo, alahiʒi mi n yɛla. Niŋ din suɣilo ka chɛ ka n kpe. N ni bɔri ni n nya o daliri shɛli zuɣu maa, di niŋ. A alahiʒi, wummiya a yɛla ni a ti yɛn a ti yɛn kɔbiri ŋɔ maa ni zabiri ŋɔ yɛla, ka a yɛn zaŋ li kpɛna ti nya o. N je shirishiri, yɛli ma Naawuni zuɣu. Yɛlimaŋli ka n yɛra maa, yaba, alahiʒi mi n yɛla. To kani. Wummiya a yɛla wo, wa ʒe a yɛla wo, alahiʒi o ko o ko jiran ko wa. Wa ni ho. Ɛɛn, dɔba a chaŋ na chiɣinli chiɣinli nti kpahiri dundoya maa shɛm kaman Viɛtiri sinima moo. Ka di yɛn gari kpɛri pun laa ŋɔ maa ka bɔhigu kani afa, di tooi sabi. Amaa man kuli kpuɣi maa zuɣu n-tiri lihi yili ŋɔ maa ka lihi dundoli ŋɔ, cheechenim dundoli ŋɔ maa. Lɔra zuɣu ka bɛ niŋ dundoli bia daa ŋɔ maa zaŋ niŋ o. A ni ka o maa na n-dee yuura dundoya ayi maa zaa ka a vuna ti zani ka sheena n-kpe. To di ŋuna a di yɛn ni alahichi ka a bɔri n-gbana n-kuli ŋme a naŋgbankpɛm. Amaa n gabi a nima ŋɔ maa n-tiligi n ye n-tom tiligi zabiri maa bili shɛm kaman nyuli zabiri ŋɔ maa. A beg you, ko, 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 ko ba, ko ba, ko baya yaa, ko baya. M bi bɔri yɛtɔɣ shɛli. A wumya bee o? Ehe. Jama'a ti niŋ shili nyɛ n labina ka n yooga ka a kpe ka a mini alahiʒi ti nya taba. Ehe, domin ninsal ku tim o maŋ yɛla. Dom ni bɔhim a nyini maŋmaŋ a bi mi a yuli. Ka nir yaa tim o yuli yɛla ka nyɛ yɛli ninvuɣ maŋli nya hal ka a ti kpe nti nya alahiʒi. Ka ŋ-ŋɔ ninsalnim ka o yɛli ma ni di n yoomi ka yi kpɛm maa na. N yooi ka a kpe alahiʒi maŋmaŋ wan saɣim n tuma. Ehe, dom wan kari ma tuma ni. N mi ku saɣi ka a kari ma tuma ni. Ai. Ŋun bala? Ŋun bala yee? Yaba, Naawuni zuɣu nimmohi ka m bɔri o maa. Daa be o. Ɛɛn yaba. Ka lala zuɣu ka a lahi kpahiri ma. Yaba, paai soli ka chɛ ka n nya o. N ku. O kpɛmla ti nya o. Ai, maa lahi ʒi ka a bɔra bee o? A ʒi ŋun nya pala wuriwuri shɛli. Kpɛmla, kpɛmla ti nya o. Ɛɛn, o beni, o be duu. Kpɛmla, dim faliŋ. Yaba, ai. Bɔ? Ai, m bi lan bɔri alahiʒi. A'a, m bi lahi bɔri o ni wula? A bukaata malimi bee? Kpɛmla, maŋmaŋ ka o zaŋ a chaŋ ti di ti ti o. Ai, di saɣiya. Zɔri, a gba yi chaŋ ka bɛ nya o, m bi niŋ a yɛda. A wumya bee o? Di wuhiya na, nyini, kɔi, nyaaga kɔi, nyaaga kɔi, bɛ bɛ nyihi sheeje, a bɛ nyihi booribila, kɔi, jɛrim maa yaɣiya. N ni bɔri ni a kpɛmi na ni cheche ŋɔ ka n gɔhi a nuu ni. N ni kɔri fiɛbila a gbuna ŋɔ hali ka di ti labi n naan niŋ a laa. Sheeje ŋun yi yɛli ni yi nyɛla bia yɛrisi, m bia yɛrilim gari a dini. Nyini, man dimbu mi ni a dini ŋɔ beni. Daan duuri n-wa. To n shini ka dahin shɛli kam a lan labina nti kpahi dundoli ŋɔ, ka kpe a nuu ni ni gbambiɛɣu ŋɔ. Kom baa dee! E-e-e-e-e-e, di yuli maa bala ti faam ŋɔ maa. N di ko fiib a mi hali ka a ni gbira ti dɔɣi ʒim. N naan niŋ a laa maa ni sheje nya. Ʒiya, yi yi ku chaŋ n-nyu binmiɣisira maa, m bi mi yi yɛn zaŋ li m-bo so vuri. Ti ni waati mana ni mo maa ka yi mali li bɔrim. Sheje daa duuri ŋɔ ko siyaasam wun nim ti siya karimani wun nim ti siya apɔnchɛn karakara mi ti abajusa shiri kaahu wo ba. Alaji, ka alaafee ka n kpe a maa na. M mi ni ya ni ka alaafee ka n kpe amaana. Balima zuɣu ka n ya ni ka alaafee ka n kpe amaana. N daa kana n daŋ n tiɛhi yɛn bɔrila balima ni n ʒi n kuli ka a zaɣisi ka n ti lahi labina n ti lahi yɛla ya yɛn ʒila balima kuli ka a zaɣisi. To a mi ya zuŋɔ ni kana kandi shɛli ŋɔ yɛn ʒila balima kuli zuŋɔ. To a di chɛ ka n yɛli lala ŋɔ maa doo n-nyɛ a, balima ku tooi be a sani ka a yɛn mali tizɔ paɣiba ka a yɛn gbubi balima. To ni kana zuŋɔ maa yɛn ʒila balima kuli. Mariam, saha shɛli beni yi paɣiba yi yuundiya di ŋmanila yi ŋmaarila bindira labiri yi pali nyaaŋa. Yi mi n bu shɛm ka a kana ti bɔri Mariam ni a ʒi o kuli, balima ni a ʒi o kuli bɛ o ka n yɛl a wula? Baabu bɛ o. To balima na pɔrimi ka a bi tooi ʒi o kuli, o ti niŋla zaɣ kurili ka a ʒi o kuli. Piligu ka dibu n-nyɛ balima yɛtɔɣ muɣisirili, ka nyubu n-nyɛ balima yɛtɔɣ muɣisirili. Ka yɛbu nyɛ o yɛtɔɣ muɣisirili dini yaha. Ka m pah a suɣilo, n zoog a suɣilo, n kpaŋs a suɣilo, ka a kul zaya chinchina ni shaaʒi balima kuli, ka o ti lahi niŋ din sani yaha. O ni bɛ ma kpe ŋɔ, o kama yɛtɔɣ muɣisirili. To di zuɣu di chɛ ka m min a nyɛ nyɔni yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu, dim suɣilo, n tuzo paɣa n-nyɛ a. N tuzo paɣa n-nyɛ a, n je ni di ti ŋmanila n zaɣisimi ni n zaŋ bini ti a. Sokam mi ni o ni wubisir o bini shɛm. To dim suɣilo din beni di ni yuuni tu shɛli ka yi aai o yi be kpe ŋɔ di soma, dini m-bala. M mi ni m bi wumdi a yɛtɔɣa maa, m mi ni doo n-nyɛ a. Balima yi bela wula o bela o ni tooi gbubi o mi ni doo n-nyɛ a. M mi ni o zooi o mi di pa zooi ti paai shɛm maa di bi tu ni o be a sani. Hali o be n sani o ni tooi chani shikuru. Daguli kam ka yi mali o n-kɔhira o ni yi shikuru maa ka o gindi daguli maa. M mi ni yɛra maa ka yila ni ata sambani ni mi a ni gbubi mi ni a ka so bee a ka tizɔ paɣa ka chɛ balima jɛla ka a yɛn gbubi o. Di zuɣu kaman din mi ni a yɛn wumla yɛlimaŋli ka kana ni nti yɛl a, ka a di chɛ ka n ʒi o kuli. Tɔ! M mi ni ti kana ka yɛtɔɣ shɛŋa ti yiri a noli ŋɔ maa ni maa na, m bi lan mi ni yɛn yɛl a shɛm. O Di zuɣu di ti chɛ ka sambani nim gbibi a yɛtɔɣa n-tur a ka turi tab ni ti. Dama a chani a wumdila ŋuma ŋɔ ni di ŋmanila alahichi kala ti zo paɣ a. Bɛ mi yi tu ti yaa nyini chɛ ka bɛ tu ti. Di doli sambani ni m-bari yɛtɔɣa maa. Yi yi ti kana ti ya ni bɛ ba mi ŋmani bɛ yiŋa ban na n-tooi bɔhi ba bɔhigu. Di doli sambani ni m-bari yɛtɔɣa. Di zuɣu maama dee m malila dee program chandi bɛ yɛn niŋla. Man bi kana dunia ŋɔ ni ti gbubi so taali, hal man yi bi nya ka nɔhi napɔŋ, man ni ŋmaligi ni a gaafara. Ŋun bala? Ya ŋun bala yi? Ni wula ŋun bala? A wun zuɣu ŋɔ. Ya ŋɔ no ŋɔ ka ninsal bee? Wai! Wai! Alhaji! Wɔɣɔ liriti, wɔɣɔ liriti, yimna! Wai! A gba zɔri, nyin lahi bala bee o? Ihi! Ka a yɛm yɛtɔɣa, a ni daa din kana din bala, wula ka n daa din yɛli? A ba zɔri ka nyin ku kɔŋ ni a da dee bileeti kpala n saa nu m-mali kɔbiri ŋɔ kana n-kana. A daa daa zaŋla a kɔbiri maa kana yili o m-paai yuŋ n-daa zahimla zahima yili o hali nti yɛn di bɔmba. Ka a daa a yaa lan zaŋla n-zaŋ kana nti yɛn daa bɔri alahichi bee o to n labima a ku kpɛla yili o ni kɔbiri ŋɔ ni kpe kpe ŋɔ maa. Ihi! Nyama m bi bɔri balima m bi je kɔbila. Eh, a yɛn kana ŋɔ maa, n daa yaa yi ti tim kpɛrina yili ŋɔ. Taɣim moto gba, a bi taɣi moto, ka loori je ka la, ka lahi zaŋ so ka pɔmpi ŋɔ n-kpɛrina yili ŋɔ, m mi ni ku kpe. Ka n suɣili ka wum. Eh, ni wula? Zom Naawuni, zuŋɔ yi bi nya alahichi, m bukaata ni saɣim. Zom Naawuni, ka n suɣili ka chɛ ka n nya alahichi. Zom Naawuni, n suhir a. O kara m ma yɛn mali a bukaata bɛ o? Zom Naawuni. Eh, m ma yɛn mali a bukaata bɛ o? N suhir a. To chama, chama, to n saɣim a bukaata. Naawuni, chama. Kɔhira, ni ni wula yɛtɔɣa m-bala? Alahichi. Ŋuni ŋuni n-daa daa ku tiligi kɔbiri bili ka dayo kam yɛn kɔbiri maa n-ka ti yɛn di shee ka o nimbiɛhi nyo pali ka yaa nya alahichi o ni kpi o ni kpi dama kɔbiri ŋɔ din ku o. Naa, tuma bɛ o la zuɣu. Kpɛmna, kpɛmna. Kɔhira di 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 n-bɛ niŋdi saamba lala. A bɔrimi ba o ni yɛli shɛm pɔi ka naan yi. Chama, cham ti ʒini. Cham ti ʒini. Zɔri tuma bɛ o la. Naa, tuma bɛ o la. Naa, yɛn bɛ ti gbihira. A yuli booni wula? Muhammad. Alhamdulillah. Alaafee ŋuna. To, ka n miri ku yirim maa ka ti paai duu bee? Wai! Duu maa ŋuna alahichi m bi saɣi, n ku saɣi ka o kpe duu maa. Bɔro, bɔro m-bala. Kɔhira, tamna, tamna. A kpaŋ a maŋa, a tumdi a tuma yaa. Eh, cham ti shɛli, a tumdi a tuma, ni a niŋ a barika niŋ a ni. Ka eh, tɔ ho wumda n tiŋa yɛm. To, Alhaji, naa ni saha ŋɔ, eh, ti daa sabila shikuru ka ti gbana maa yina. Tɔ. To Naawuni yiko ni ti gbana maa ni yina maa n dini maa n chaŋ ti lihi n dini maa ka di viɛli pam. Masha Allah. Alhaji. Masha Allah. To, Alhaji, gbali maa mi kani din yɛn chaŋ shikuru maa. Alhaji, ka ni kana ti gbaai gbali maa. Alhaji, Alhaji, eh, chɛ ka o baŋ yaa. Free education ʒaamani ni ka ti be ŋɔ. So bi lahi chani shikuru ka yɔri kubu. To di zuɣu a ni kana ti yɛli alahichi yɛltɔɣa shɛŋa maa yaa, a ni chaŋ a shikuru ka a chaŋ, a mi ku chaŋ ka a kuli ti ʒi yiŋa Kɔhira. ka ka tum ka sinyali ni alahichi. N yɛli a kpaŋda a maŋa ka a di o. Bɛ ku je shikuru maa chani ban ʒe ŋmari ʒiri. Din din chaŋ ti ʒiri. Naa sabila A alahichi. chɛ ka ŋun nyaɣisi. Ŋun la chɛ shikuru ka yɔri Naa niŋ a barika niŋ. Amii alahichi. Amii. Alahichi n suhiri a mi. Isima isima m ba isima di lahi yɛli zaa inboŋ ŋɔ tatabti zuɣu ka ti bɔhiri zipiligu maa di zuɣu di pa taali kulima Naawuni yisa kee ti be so mini ka ka m mali bukaata maa ti a aba aba isima Naawuni niŋ barika m ba yuli ka a dee a mali ŋɔ maa n yi bi lahi sɔŋ ba ka sɔŋ to di pa taali. Naawuni ni kundi ya biɛɣu sa kpaŋ maa maŋ ka a daŋ yibu kana. Kɔri gba yooi ya. A chaŋ ka a mali a kɔbiri maa ka taɣi ti du. A gba n-ku nya moto, moto gba bala tuhili ni kɔbisinu. A nya tuhili ni kɔbisinu moto gba. Naawuni ni kundi ya. A ti tila tiŋa dee yɛli. A dihi ma la bia maa. Alaji naa deei so. Eh, to chama. Eh, naa ni sabila. Ami, ami. Eh, ŋun kam kana bɔhim yɛla, ni m be di n ʒiishee maa hali. O ban kana maa bi pirigili bi ka disappointed letter. Sabina maa mini o nyɛ tabali yuya pam ka n ku yi bindirigu maa tabi kanna maa ka o nyɛ ma ka baŋ ma. Ka o yuli? N yuli Balima. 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 Paɣa ŋun mini deei doo zɔri, di kuli bahi nyɛla deei yɛltɔɣa shɛŋa shɛŋa, amaa deei m bi baŋ ŋuna. Farihani m bi baŋ. Ai, m ma n zaŋ ku bala. Farhana a bi da n bindirigu maa. O daya maa. Bindirigu laara. Farhan. A lala lee bala maa. Wai, tiba mi zaa. Ba ba balima. Tin ka che. Ai m ma di saɣaya. Tin ka che. M ma di saɣaya. Aba m ma di saɣaya ma ma ni n taai di saɣaya. Farhan, ma yɛn chaŋ. Sablara. Aba. Ni sablara na niŋ a barika niŋ. To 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 chaŋ ka kana ti di. Ku paai niŋ o ba ka chɛ. Paai niŋ o maa bi ku. Farhan, a wula ka n yɛlila ban bi sɔŋdi a ma ni a yoma samdi ban sɔŋdi a ma Naawuni zuɣu di zuɣu di lan yɛlli ah wula ka Farhan, a ni yusiri wal shɛŋa maa n jɛri wula wula ma Naawuni ŋuni n-deeri kaman Naawuni n-niŋdi farila ŋuni n-namdi naɣila di lan yɛli lala a mila din dahin shɛli ni ti yɛn be shɛm ah wula ka a yɛn yɛli Amaa di nyɛ binshɛɣu kam ni ko Ma. Ma n kanna. Kandi pun yaa gbaai bindirigu maa ti o. N ʒiɛm a mali pɔhim fiila o. So a na bi chaai lala pɔhim pɔhim fiila maa. Di nyɛ binshɛɣu kam ni bɔri. Kpɛma kpɛm ti kpaai bindirigu maa. Tuma bɛ wula ti bɛ yɛm malibu bɛ wula so miri ku yirim ma. Daddy n zuɣu bɔŋɔ maa. To. Tum ti ni daa ku be school mini o daa laɣim be class binshɛɣu kam mini o daa niŋda. So university n daa ti woligi ti ka ti bi lahi nyari taba. Zuŋɔ ni yi maa ka n chaŋ bɛ sani ka ti chɛ ka n zaŋ Good. Zara a yuli booni ŋɔ? Farhan. Farhan ka a yuli? Students ban ŋuna lala m-bala mini dee lawyer Haruna ti ni daa chaŋ school maa ka try bɛ ni ti doli taba ti kula ti MP maa ka try kanna yiŋ ka m ma duɣiri salivuɣu ka mi lawyer Haruna dira so ti ni ti wali taba n daa chaŋ University of Institute ka lawyer Haruna mi chaŋ Legon so ti bi lahi nyari taba lawyer Haruna mi ti kana m ma bi lahi baŋ o to lahi nyɛ yi gba zaa dee di pa taali di pa taali to din beni nyɛla ni chɛ ya ka yi labina yi lee yi nti yi din kam beni ni shɛm la Farhan gbubiya ka di kpɛma ya to di pa taali dee a bi nya binnyurili ti o na ka o deei to man di bee n-deei n-di saha tɛha n-deei n-yi ka n labina ina n-ku beni a wumya bee o a bɔri ni n ʒi Man bɔrila tilapia. Tilapia guinea pig bee marine ti. N shafi ba di maa ok chaɣ n kpe nti kpuɣi di pa dee bed maa zuɣu a ba ka ba. N biɛligu m-bala. A shɛhi alahiʒia bu yiŋa, Afa Mansuru daamiliya maa ni alahiri din kanna. Alahiri din kanna, a nya ŋɔ bi yɛli di yɛla. Hum! Di yi yɛn mali yaaye gba bee bɛ lee wuhimi ka bɛ yɛli ti bee bɛ lihimi ni ti niŋ ku tooi da yaaye ka bɛ ku mali hali ti zali dabisili maa ka bɛ yɛli ti. Sɔhi maa kaman sochɔŋ tiŋ puuni ka bɛ yiŋ Kate ti tuhi ma soli yɛri ma, M beli, m beli, m beli. Habiba, uui! Hmm. A kpɛm maa. M beli ya ka a suhu lu. Hmm? Ka daa ni yɛli a ni a tim a maŋ suhudoo biɛlabiɛla zaŋ chaŋ bia ŋɔ maa polo maa, a bi yɛn wum bee o? A bi yɛn wum. A ni zaŋ bia ŋɔ maa yɛla muɣisi a maŋ shɛm maa, di bi tu lala. Ti mi ni ninsal ŋuna, a yi ku mali bini ka di yi, amaa din ku niŋ ka o beni ka bi bɔhiri a yɛla maa yaa, di tu ni a gba bo suhudoo ti a maŋa. Amaa nyin ni ku ʒiya ka a ku zaŋdi yɛtɔɣa muɣisi a maŋa, ka bɛ ku diri a fiila ka a suhu be di ni. Nyam ni yɛli yɛtɔɣ gbaliŋ shɛŋa maa zaa, ka nyin bi wumdi zaɣ gaŋa, ka ti bɔhira ni n kpɛna, o yi m-beni. Habiba, maa mini ni balima yɛtɔɣa ku tooi kpe n suhu ni. Balima yɛtɔɣa ku tooi kpe n suhu ni. Di daŋ maa m-bala. So ka shɛli pahi n zuɣu, n yi ka n lihiri tuuli. Ka zom naa Habiba nya m balima ba ni kana ti darigi deegi o yuun shɛli. Ka kana ti ku nya o nini ni ku neegi o ni ku deegi o hali ka o nini ti neegi ka kana ti nya ti ni be shɛli m-beni ka bɔhim yɛla m-beni. Habiba. Balima gba n-nyɛ jɛrigu ni bɛ bipuɣimbila n-nyɛ a. A pa bidibila ka n ni yɛli dama bidibisi shɛba m-beni ka bɛ baɣa ka bɛ manim nya. A pa bidibila ka n ni yɛli kaman wula a suhu kuugi bahi o zuɣu. Bipuɣimbila n-nyɛ a. Ka a gba nyɛ ŋun sa ti yɛn dɔɣi a ba. Sa ti yɛn dɔɣi a bia maa ka niŋ ma niŋdi shɛli maa, maa di bi tu lala. Yi lihi balima ni daa dɔɣi o ka lihi bɛ tab shɛba ban gba zaa daa dɔɣi. Lebe bɛ bihi maa ni gɔɣiri ba shɛm, lebe bɛ bihi maa ni labiri ba shɛm a yi. M yuri ma, m yuri ma. Alhaji Naawuni ni bɔhi ti ma. Naawuni ni bɔhi ti ma. Ka naɣila naa bi zaŋla so yini ʒiya. deei coins n-gbaai yi nyaaŋa ŋɔ maa nti da kom, pure water. A ba ni. Deei coins n-guli guli nyaaŋa ŋɔ, a ni gbaai nya pure water ka a da. Cho lɔɣu maa ni na. Lɔɣu maa ni m-bɔŋɔ maa. Ti chana man da shɛli. Takara maa n dini maa di nyɛ booliya n kparim ŋɔ maa. M ma ni shɛm. Oho, Bɛma, an baŋa a yɛn bɛni di n yiri ŋɔ ni ni ŋmɛli ni ŋmɛli Farhan Bɛma zuɣumaŋli bala Bɛma di ti lɛbi ninsal ni nya a yili ŋɔ kpɛbu na a na pun chani lala n baŋya ni a nyɛla ŋun ni tooi gbubi nambo nira di ti zali bia maa soli di ti zali soli hali yi kani n gbubi mi yi bɛni ka a paana n gbubi ti zaa Naawuni o yɛlima din nyɛ shɛm din lee ti ni be shɛm Farhan, dima. Ai, ma dima. Ma ne. Zaŋ ŋɔ ni zaŋ ti. Ku chɛ ka di. Muni ti labi ti labi naŋgbani n bo bindirigu. Farhan, ma yɛn chaŋ maa. So ni labina. Ni labina n ku ni labina pumpɔŋɔ. M bɔri ni n labina ti zaŋ binshɛɣu paai. So ku ʒiya. A be ma zuɣu ma ma ni chani gba m bi gbubi baaji so ni labina. Ku ʒiya din yi. Ka pɔi yaa. Ka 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 nimdi maa. Nim nimdi. Bia maa kpɛhi ma vi pam. Farhan ya zuŋɔ bihi di ti zali o soli. A ni buɣisi o yi bia shɛli na ŋɔ maa ka o ti kana nya ti kpaŋkpambili ŋɔ maa ka baŋ ni o ni be din ni. Ya zuŋɔ bihi soorami soora Farhan. Ma, paɣa suɣili ni ku yɛla shɛm maa ku gbubila. Ti jika ti bɔri yomyom n-ti lɛbi zolɔɣu so ŋun chani ti luri bia ti. Timso, m bi bɔri binshɛɣu din yɛn biligi a ka bee n-ti a n-ti a tɛha. Balima, yi dee yɛli ni a ba n-nyɛ ba, mani bɔɣa ti nya n-wum ti ni yɛli shɛm. Ka ka a yi ti bɔra, hal bɛ yi yɛli ni n chɛ ka amiliya maa lu zuɣusaa plate, mani m-mali di yiko din ni tooi chɛ ka di niŋ. M-balim ma ka kpaŋsi a suhu n-suŋ a suhu ka a yi tooni na ni yɛri a shɛli ŋɔ maa din tum bee di ku tum a bi labi niŋ ma balima. Balima zaŋ a hankali ti ma ni n yɛli a yɛltɔɣa shɛli. Balima saɣiti ni bɔri shɛm zuɣu ka a zaɣisi di ni ti su a mahigiri nintabo. Saɣiti ni bɔri shɛm ka di sa viɛli tahi biɛɣu ni ka a zaɣisi ka bɔri buɣi mala a ni daa ʒi bɔɔl suna maa nyin maŋmaŋ ni yuli o a ni tooi beni ŋuna bukanzo maa mala buɣi mali ni o ta faralan ŋɔ o daŋ zaa nyɛla faranima bia zaŋ a mini o zaŋ zali ŋun lee tun o yuli bi m bi yurili n-nyɛ a. A mi nyɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. To dindee yi pa binshɛɣu ni yɛl a ŋɔ maa, a saɣi ti ma, a ku lahi nyɛ n ni ka di viɛli daa. M bi bɔr o zuŋɔ, m bi bɔr o biɛɣuni kul mali wara, m bi bɔri ni n nya a ni bidirigu maa. Naɣila a niŋla n ni bɔri shɛli maa n-ti ma. Di ni pala n ni bɔri shɛm maa ka a saɣiti. M pa ŋun yɛn ti soli ka a. Farhan, Abba, biɛɣu ŋɔ ni neei zaa m bi wum a damli ka n ʒiya maa di bi mahi ma eh ka n ti bahi yina maa. Man sa chaŋla tuun shɛli ni gba o ka bɛ ti ti bahi yina. Wumsi maa chɛ ka n dihi ʒii shɛm. Maa din waa chɛ ka n gbaag a ka a lab ka n yi chaŋ ti bɔhi a niriba. A yuli maa balima, a mi ni zaŋdi balima m-balinda a naa suhupiɛlli maa. N yɛn yilila yila, a yi shiri baŋ ni a ba nyama m-mi ku ʒinimi ti zaŋ yila ŋɔ maa ni n-zaŋ balim ma. M bɔri ni a yi shiri baŋ ni a ba nyama yi bahi yilli maa bahi, m bɔri ni a wuhi ma la nyin piɛla ka n shiri baŋ ni a shiri yu ma ka n zaŋ li zaŋ bahi a. Balima. Kabi kabi balima, saɣiti ma ka wum mali ʒe, domin n bi yurili nya dunia ŋɔ ni, n kuli che ka ti Balima, balima. Lala bidib so a ni yɛri maa yɛn niŋ a la amiliya n-zaŋ ti bidibigi maa. Di niŋla binshɛɣu yi yɛla agogo paania ni yɛli ma mantankele. Agogo paania. Farhan, zanna. Farhan suhuri labimi maa. Farhan, ka wula ka a nya ma ka ŋmaligi ka chɛ m maŋmaŋ mi ni a yi nya ma, a suhu ni yiɣisi. Di zuɣu ka n kana yuuni ŋɔ. N kamina ni n ti gbaagi a gbali binshɛɣu din daa niŋ maa yɛlimaŋli di bi niŋ a naɣisi. Di zuɣu n tahi ma ni n nya ma. Di zuɣu Farhan, zom Naawuni ka teegi n nina ni pili shɛm, ka yi binshɛɣukam yɛla ni, ka chɛ ka ti be ka ti ni shɛm. Binshɛɣu din niŋdi maa di niŋ ma lahiʒibisi pam. Ti waa mi ni ti laamba maa mi ni daa kpɛna ka o ti niŋ shɛm maa di chɛmi ka tɛha bahi bali maa mi ka ti nyɛ Naawuni ni zali ti luɣ shɛli polo n zɔri ti bi kpɛri so yɛla bali maa yɛn bɔri ma Nyin bɔri ma ni n nyɛ amaa ka ni say n nyɛ suhupiɛlli. A ni bɔri ma ni say n nyɛ suhupiɛlli ka n ti pa lala noli bɔri ma ni n nyɛ ni ti zom Naawuni. Ni lee nyɛla ashili bɔri ma ni n nyɛ suhupiɛlli. Farhan, a nyɛ man ni kuli yɛli ŋɔ bala. N ku bɔri a mi hali kaman m bi mi ni yɛn zaŋ n-zaŋ ŋmahindi binshɛɣu. A nya faralan bini, a nya buŋgɔlan, a ti yɛn yɛli so biɛɣu ni o, a sabi yɛn di bi nya ma ni man ku bɔri a mi. Mama ni mi ka a nyɛ faralana ka n bɔra, ka di zuɣu di tɛhiri tɛhi shɛŋa dabam. M baaba mi ni niŋdi binyɛr shɛŋa ŋɔ maa, di ku tooi yihi a yurilim soli. A nya yurilim, yurilim bi doli lala. A ni tiri ma suhupiɛlli shɛli, daa n tiri ma, a ni wuhiri ma luɣ shɛli maa di gari ariziki zuɣu. Farhan, zom Naawuni, zom Naawuni, yi mini baaba mini laa ti yiŋ waasi man kpiɔŋ kpiɔŋ maa, man bi mi ni yɛn yɛl o shɛm. Hey! Di chisi. Eh, ku gbubi la amaa di chisi. Oi. Oho. Ye gbaagba. Eh, ye kpaŋkpaŋ gumbu ŋɔ kan sariya. Balima. O yi chisi dundɔŋ ni maa di bi saɣiya. Yi bahi yila di e sambani ni hali karili o naba na o yiŋa dundɔŋ puuni ni yi ti yi ti yi ti bahi chiisi bee o zuɣu chiisibu maa yi cheli zuɣu yi cheli biɛɣu ni daa shɛli kam e nyin zɔri a nyɛvuli din ŋmɛri salim a nyɛvuli din ŋmɛri salim a bi fa noli ni ŋmɛ shɛba ti chɛ ka a baŋ. A ŋmari ʒiri pam kula ka a bɔbi ti lala. N ku muɣisi niri hali ni o yiŋ dundɔŋ ni m-pon na a yi ti ni lula. Tɔ hali n ko yi ku tooi gba ti yɛn ku bɔbi bua. Balima, a yaa saɣi lala? N yaa yaɣi la. Ni laŋgu buma. Ka ti bua. Wula ka a mali ti pina shɛm maa? Wula a bia n-nyɛ ma bee a paɣa n-nyɛ ma? Chɛ ka di niŋ a laasi. A wumya? A wumya? Baabɔri kum ka wahiri Naawuni. Baabɔri kum ka wahiri Naawuni. Wai! Zɔri! Zɔri! A ni nya yɛlli fa. A ni ʒi zuɣubiɛɣu fa. A ni ʒi zuɣubiɛɣu fa. Ka yiɣim bɛ ka furimi. Ka ku zaya. N ŋmɛma tapaɣa ka yiɣimi bɛ ka furimi. Ka ŋmɛ a tapaɣa ka ku zaya. Wula ka a muɣisi ma? A paɣa n-nyɛ ma? Yaa a paɣa n-nyɛ ma? Ee, ni paai paɣa maa, ti bɔrimi ni ti nya luɣ shɛli din viɛli zaŋ a ʒili, amaa ka luɣili kam dom ti bɔri ni a nya ʒishee, amaa ka ni ŋun mɔŋ la ŋun A nyɛ ŋmari ʒiri pam. Ee, nyin zɔri. Yaa A ni ŋmari zɔri a Duuma Naawuni, nyin bali ma, a gba ni kul lihi yili ŋɔ maa, di nyɛla a yili kpɛrili. Yɛlima Naawuni zuɣu, lihimi yili ŋɔ ka lihi a yiŋa. Naawuni yi tibig a, di bi tu ka a shili maa mi. Naawuni nam a mi n-tibig a n-ti a deei sarifu kɔnteena ka bɛ me gooni n-gil li ka a ti ka a ti doli ŋun bɔŋɔ la. Lihimi o yiŋa. Duri a lan bala n-daa yi n-ta a duu o duu sani yi ka a yaɣi yee ni o. Mari bila n-nya. Eh? Ya mari bila n-nya. Eh, to zɔri yɛn yɛli la gba, kɔŋ mini o saɣidirili fa. Eh, bom a tarim. Nyama. Domi paɣasara lan kpee m-bala. A ti ka ti kpɛri ti ni ninvuɣ shɛb yɛla ni o maa, di di tu ni a kpe ti yɛla ni. Eh, to yɛn yɛli a mi, a yi bi gbaŋda. Nyama, yim yili ŋɔ. Yaa yim yili ŋɔ. Ŋuni? Nyini. Yim yili ŋɔ. Balima. Yaa yima. Ka a zaŋ soobuli doli ma. Ka n zaŋ soobuli doli a bi yi ka n chɛ a. Yaa yi bi yi ka n chɛ a. Wula ka a muɣisi ma shɛm maa? Yima, ihi, yima. Ka kuna yiŋ bee a yɛn zaŋ m bali luɣ shɛli? Ka di lan nyɛla nyini n-su yili maa bee ti yiŋ waɣisi maa ni yima. Thank you. Yima. Chɛ ka di niŋ a laasi, di chɛ ka n chana ka a puɣisi ma. Laasi, laasi ŋuna di ku tooi niŋ, Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka yɛn yaa, di laasi ŋuna di ku tooi niŋ, dama a ku, a ku kpuɣi moto ŋɔ yina ka a lahi yɛli ma ni doli. Laasi. N ti nya a ni yɛn kpe luɣ shɛli ka n doli a ni hal ka a ti sheela yi, to amaa a yi kuli ni Di chɛ yaai. ka n chɛ a bini. N yi kuli ni zaŋ li. Yaa di chɛ ka n chɛ a bini ŋɔ, lala ka n yɛri a maa. Amaa Naa ka fichi kahidiri kurili. n-nya, ka a nya takahijira, balima. O ma ni nyɛ takahijira. Ka taali. Takahijira n-nya. M baaba n-tahili. Dama m baa yɛl o taali a dima diri yiŋ kuma. Amaa ban ŋuna a diri dima m-pɔi Naawuni. Dama. A kpari nyɔŋ bɛ ka bini yi kuna bɔ a yɛn niŋ. Yi ku kuna bɔ ka a yɛn niŋ munaafichi kurili kpari nyɔŋ lana shiijintali. Kaman yaa ti a nya ti yɛn waai sima ŋɔ shii jɛm Amaa Naawuni gaafara, nyini zɔri yili ŋɔ ti bi zaŋ duraadi na ka di ti dahim yili ŋɔ, Naawuni bɔhim ti yili ŋɔ ti ni dahim li, ti ko n-dahim li mi zaa n-level the whole place. Yili shɛm. M pɔna din pa din pa yi yɛri ka a kpɛma shee je. Ti maa suɣusim pa. Nyam shee je tali. Wula ka doo maa bɔbi ma shɛm maa? Balima boli niŋdi maa. Kaman yaa. Kai. Balima. Kaman ti yiŋ. Boli niŋdi maa. M mila ni daa kana yi yiŋa ka o ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Nyɛ o lan paai ma na n yiŋ dundɔŋ ni ti yɛli ma shɛli. Balima ka lan ma yi di ku beni n-wum yɛtɔɣ shɛŋa o ni yɛri ma, m ma naan tooi gbihi ŋɔ. Ŋɔ maa zuɣu ka n daa pun yɛli pahimi suɣili ti laamba maa n-nyɛ ti. A mi ni mini a biɛhigu maa, a ba yɛda ka di ni. Nyin pahimi suɣili. Balima m bi zaɣisiri a zuɣu, m bi zaɣisiri a biɛhigu. M ma mi ni hal yuun kɔbigu yuun tuhi a yuri ni n-daa zuɣu. Amaa balima, ti laamba maa n-je ni a niŋ binshɛɣu ka a ba maa yɛda ti ka a zuɣu. Di zuɣu pahimi suɣili. Wum ti a ba maa ni bɔri shɛm doli o noya. Farhan, sɔŋ maa bee? A maŋmaŋ ŋmaligiri ka chɛri ma maa, amaa di ti tab ni a shia zilim bela n suhu ni saha shɛlikam ka m mi ni dira ka n nyura. Balima. Daddy, ti chaŋ. Ayim naba. Okay, okay. Garba garba chelle tam lah kana. Daddy, a paɣa fa. Ah, di zaa bɛ N deli, n deli, n deli ka yoma yoma, wula a ʒeela gɔri. Yimma ka n ti a lahi bali. Ooi, ni wula, balima to kuri. O ba, o ba ni, o be supermarket, o mini o ba. Bahima ka balima. N ŋɔ yaa, baahuhu, gaari puri. Kara mini o di fiila. Fiila, ka o ba kɔrigi ma. O ba do tɔɣa maa, o O nyama. O nyama. Ka n ku be katiŋa ka ku puɣisiri ba ni n kuli nyɛ folimbila. Yɛn ŋmaa balima foto na ti nya n ti a ka a nya o zaya shee. Kara ŋmaaya. Chaɣa n yihi balima foto. Nyama. Balima n bala. Ui! Habiba. Shirima balima. Habiba. Ni tooi tam o. A mi ni balima nyɛla yuma ata ka alahi ka a ti kpuɣi chaŋ. Zuŋɔ nyima o ni za za shɛli. To din chɛ ka n yɛri ya balima ka yɛm maa. A ni mali ti paai ŋɔ maa, a naan bɔhi baŋ a ma biɛhigu shee. Dama zuŋɔ yuun pina awɔi yaɣiya. Balima. Din tooi yihi niŋ diɣi. Din tooi yihi niŋ diɣi. Kaman wula diɣi? Ka ti paɣili ka zaŋ niŋ diɣi. O yi din tooi niŋ. Oi, di kɔŋ yihimi niŋ diɣi ni zaa kaman a zaŋ chaŋ IK bee Skylight. Di kɔŋ yihi li mi niŋ diɣi ni ka ti zaŋ yihi. Nura. Eh? Shema. Alaafee. Eh, n baŋ. N paɣa Naawuni paɣa Naawuni. To. A nyɛla n bɔbi ma yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Eh? N ti paai paai shɛli. N po Naawuni zuɣu n suhi a daadua pam ka Naawuni ti kpɛra bahi ma. Man nyɛla n kpɛrina kɔna maa ka ŋma ŋɔ chiriga ŋɔ. N po n ba, eh? A yi ni chiriga pɔna shɛli Naawuni zuɣu a ni bi kpi maa ni kpi. N ko n bua ma hali din ku tu ni ninsal ku bu bi ku bu ninsal shɛm n ko n bum kuwa kpɛm ŋɔ. Maa ni a baŋ ma. M bɔri ni a baŋ ma ka n bura ka lan ka taali. Dama a maŋmaŋa a mi a niŋ ma niŋsim shɛli niŋ ma yaa so. N ku bu ma. N ku tooi bu a mi. N waya sɔri ka n kpahi ma nyɛvuli lan ni saɣim mi saɣim. O ko ŋmɛ, o ko ŋmɛla saɣim bala ka o ŋmɛ saɣim ka nyu tii. Ka nyu tii. To chɛla n so yɛn zaniya ka di nyɛla daliri dini zuɣu ka a yɛn bu ma. Maa yaa ni a baŋ ma. A bee ni a baŋ ma. Ni a baŋ ma. Buri maa ka m bi baŋ daliri shɛli din yɛn chɛ ka a bu ma. A maŋmaŋ mi a ni tum ma chuuta shɛli. N daa kana balima ni bula ka daa Wato balima zuɣu ka a yɛn bu ma. Aha, maa gba mila. A bi mila. Tɔri pa taali. Di nyɛ balima zuɣu ka a yɛn bu ma yaa. Eh? Bɛ ka a yɛn ku ma. To n zaŋ balima ti a zuɣu n zaŋ o ti a yaɣali. Zaŋ ma. Din beni m-bala. Eh, piɛm to lɔŋ noli maa vuri ŋmaaya. Zaŋ m balima zuŋɔ ni biɛɣuni kuli mali ti bɔra. Man su balima gari o ba ni su o shɛm gba. Zaŋ eh, din beni m-bala. Zama, m po Naawuni zuɣu a ku tooi bahi ti. Ka biri a ku ma ka liɣiri ka n taai o. To m bɔri ni chaɣ a baŋ ya ni di mini a ku zaŋ balima tima maa ha zaa yoli. Ni kuli yɛn bua maa shee m-bua. N ko m buami din tu ni ninsala o bu o daadam special ka o lan ka jilima dunia yaɣa zuɣu lala buri ka yɛn bua ti ʒi luɣ shɛli. To yɛlimaŋli ŋuna Dagbaŋ mi ni niri yi mali yaa gara ka di ka mali yaa gara ni yɛlimaŋli di nahiŋgu kam ŋun tooi nahima ni niri yi gara ka lahi mali yaa gara ni nahiŋgu kam ŋun tooi nahima a baŋ la di zuɣu a yɛtɔɣa maa m bi chiha yɛlimaŋli ka a yɛli to amaa zɔri nyin dee baŋ ni bidibigi n-nyɛ a ka a bi zɔri shɛli to nyin gba nyin zaŋ ma a nuu n-shihi ma ka nya a ku baŋ ni doo n-nyɛ a ka a nini taɣi a bidibili to ŋmɛm ma ka a nya. Din ka a yɛn Yi gosi. N-nya niŋ ma a yi niŋ ma shɛm. Zɔri a ŋmɛ ma bee o? Ma ka so yɛn yɛli ni n ŋmɛ a. Maa ŋmɛya. Ŋmɛya. Maa ŋmɛya. Ŋmɛya ye. Ŋun yɛn daa kum kuli yiŋ ti kpi. N kuli tɔŋ bo. Yaa kuli yiŋ ti kpi. Yɛn daa. Ɛ zammi. Maa yɛn kuli yiŋ ti kpi. Bee ka laa. Ni yɛla maa hali a yi nyɛ biɛɣu ka kpi to ma bi mi a tibi yɛla. Tɔri ka problem. Di ku ka yɛltɔɣa shɛli. Ma yɛn kuli ti kpi. Ee zaa kab. To m bɔri ni n ku bua n bu n kuwa kpɛŋɔ ka gba di kuli yiŋ n ti kpi. N ko m bua ŋa hali n ti nyu a saɣiŋgili ka a yi po shɛli dunia yaɣa ŋɔ zuɣu so ni na ʒi li. N ko m bumi kuwa ka gba di ŋmɛri n ku yila kuna. Dama maa yɛn ni kuli ti kpi. Zɔri Naawuni zuɣu ka n yɛra ni a nyɛ yɛtɔɣ shɛli ni yɛl a ŋɔ maa, Dagbamb yɛn ni bɛ luɣi noli n-kur o baani. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, a ni kul ŋme ma ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a kul binshɛɣu bee niŋ. Naawuni ni o nam zuɣu ka n yɛra, binshɛɣu bee niŋ. Hal ni ŋme ma ka kul ti kpi. Wallahi, wallahi tallahi, hal dee tambaɣiŋga gba bi yɛn di ma. Ninmɔhi yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ maa, di zuɣu dee dim suɣilo n-suhir a mi. Naawuni ni o nam zuɣu n ka binshɛɣu. N gbulɣu noli n-kuri o baai. Di zuɣu dee zuba duba naa a mali yɛlimaŋli. Yaba ŋɔ a baliba ŋun dee dee o zuɣu ŋuna n-niŋ a chuuta n-nahim a to di zuɣu daadam ŋuna a yi doli o dee o tuuntumsa hali kom gba a ku du ka to laa yɛli ka niri yɛn doli ni o tuuntumsa naa zuɣu dee a ku di o to di zuɣu zuba duba naa a gba maŋmaŋ mi gba ni bi yi puhiri ma mi ka niŋdi o maa pa alaʒini yi chaɣ n-dee niŋ O mi sani ka n gba nyari biɛla biɛla dira. To n chaɣ niŋdi maa m-bala domi n gba kuli nyɛ yɛlimaŋli maa alahiʒi bi mali. N yuli ŋuna di nyɛla a lovi lovi a baŋ la a bɛ ka Naawuni mali niŋ ti daba dee suhuri ni o suhi ku gbaai so to dee yɛltɔɣa m-bala shee ku chɛmi ka bɛ niŋ dee illegal connection a baŋ la a bɛ di zuɣu dee zaŋ m bali ma a wuya bɛ ka chɛ ba Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu ai dira a ba dee nyɛma a ba a ka dee. Di mi anfaani be a ni. Bukaata malibu bee bukaata malibu ka yɛtɔɣa bili mi shiri mali. N nyɛla ŋun yɛn chaŋ Farhan maa ni nya n-ti vihi nya nya balima shɛli bɛ ni maa. Abba, di taɣi yɛli o maa lahi nyin dee yi bi yiɣisi ʒini n-niŋ lihi lala yɛli ŋɔ bɛ ti yɛrimi ni a bahi ka deei o yibu maa ni bɛ ka li ka naan yi yila deei Farhan ŋɔ yiŋ ka yɛli o domi hali a yi kuli bi mi gba nyin ku tahiri li ti ti sagani ka bɛ moli ka buɣisi nachimbil maa ni nyɛ so bɛ ko nyɛ o ka di yɛli ti naa Naawuni gaafara. To a mi ku lahi bɔri ni yi zaŋ li niŋ o Naawuni nuu ni gaafara. a yi zaŋ o bɔbu niŋ o nuu ni mali Ya ŋɔ luɣili n-kani ka m bi mi. Hal o bela ko tiŋa ni n yaannim ni sɔŋ ma, ka kpa ma ninkpara ka n kpa n-nya o. Naawuni gaafara. Eeh, insha-Allah. O daa ti kana ti kpahi kpe ŋɔ bɔbu, ka n yooi o, man daa yooi o, ka ŋun bala maa yina ka o ni o ti ʒi kpe ŋɔ. Bɛ ni daa ʒini n-yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ka niŋdi tab yɛtɔɣ shɛŋa, Naawuni kɔŋko n-daa n chiisirila tab ka n mɔɣirila tab. Ban daa chiisira ban daa mɔɣira dundɔŋ ŋɔ ni din daa daa n zuɣu daa yi ka n ku yi din daa daa suhila jɛnda maa pɔi ka o naan yi o naan yina kuli. Di pa taali ma hali a yi kpaŋ dundɔŋ n kpaya ka di lee muɣisi ma pam ka di lee tumdi ti yɛla a n kuli a bihi a mi mali kom Amaa lahi sanfila tin deei kpɛhi Farhana nuu ni nyɛ chɛlo tima ka n baŋ ni yɛn tuhi va shɛli mani n ku yɛn zaŋ o mi n su alibarika o koliba ni ka nyu bɔhim bila yɛn nyu ŋun baŋ ni nyɛ so n yi bi niŋ Farhana laa bɛ ti kaani dee waachi mani kusi nim yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ bɛ gba yihi mi nuu mani ni niŋ o laa mani daa pun ku nyɛ zuɣu n daa pahi ni o yoli ni fili nyu ka n ka to yino ka ka ŋun bala maa tahi bɛ ka la zuŋɔ ŋɔ ŋun zaŋ ti di di liɣiri ti ŋɔ saa ka wabaya hali yi ha ninkpara ma dundoli bi tɛha ni di a hankali paali o kuli nyɛ ni damgiri o ba gbuna o mini yɛri yɛltɔɣa shɛli ka a niŋ ni damgiri yɛltɔɣa o yɛltɔɣa maa kpahi nɛma kɔbu ni. Salaam alaikum. Yɛlimaŋli chɛndi shɛli ni chaŋ ŋɔ maa na jamba nimmohi chɛndi ka n chaŋ maa na to di zuɣu ʒii ka di kuni ku chɛ ka n zaŋ din biɛni n zaŋ ti a ka ti nya ti ti yɛn gbaai li shɛm alahiʒi n tim ma na n jamba ni n kana ti paaga n suha ka gbaagi a gbali ni ni ka chɛ ka bihi maa kuna n tiɛha o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli tima ni n kana ti taai n bala Alahiʒi n-yɛli ni a kana ti gbaagi m bali ni ka n chɛ ka bali ma kuna Inshallah. Ku lan bali ma ŋɔ. Inshallah. Ni yiɣi o chaŋ. A'a. Eh, to labira ŋuna bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ. Eh, balima ni yi di zuŋ o ba kɔyɛn n-ku yaɣi chani ŋɔ maa, ka ti bo o tiŋ ni zuɣusaa m-bɔnje. Hal din ʒi o ti moli la fiɛmnim ni, m-moli TV nim puni. Hal ni zuŋɔ ti na bi wumdi balima lahibali. To ka alahiʒi tɛhi ti gbaai ni kadama di di tooi niŋ ka balima kuli la a sanna nti beni ka ti bi mi. Di zuɣu ka o yihi ma n-tim na ni ka a ti paag a. Di yi shiri nyɛla balima bela yili ŋɔ ni ka a kpaŋ amaŋa n-niŋ o titi ka o labina yiŋa n-tɛhi a ni kana ni Alahiʒi ku yɛtɔɣ tooi shɛli yɛla ni zuɣu. balima be n sani. Alahiʒi ni kana a di bi bɔh o. A di bɔhiri o mi viɛnyɛla, ka naai kana o timsim maa. Alahiʒi ni kana ti deei darigi deei balima hal ni zuŋɔ. Man nimbili na ʒini na n-nyɛ balima, ka balima ti tooi ku yi nti chani bakɔi m-baai gɔɣira. Ka yi ti kanna zuŋɔ ti bɔhiri ma balima yɛla. Eh? Labira, yɛlimaŋli din ti na yoli paari ŋɔ maa bi yi shɛli pahila. Tinim gba maŋmaŋ daa na je ni ti zaŋ yɛtɔɣa maa na ti ti a palimpalim maa. Din yɛn chɛ ka a suhu saɣim bee ka a suhu kabi, ka di ti lan tahi yɛtɔɣ shɛli din gari o yibu maa na. Tɔ di zuɣu ka di daa bi daŋ a paabu hal ti yoli paari ŋɔ maa. Ɛhi, tɔ di zuɣu daadam yi tumdi sarigira, di nyɛla taali ka ti daa tum nimaani maa n-tum birigi. A tooi chɛ ti taali paŋ ti ka niŋ bia maa ti ti. Di mi palo o kanimi, o beni bee ka lala? Tɔ cham ti yɛl o yaa ni balima ka n sani, ni m ma n-labisimi ti ma na ni o bom balima shee n-ti ma na. Ni balima kani? Balima ka n sani. Ni balima ka n sani yaa, ni o bom balima shee ti ma na. To, yɛlimaŋli a yɛtɔɣa maa wumya, amaa di be n zani ni. Domin alahiʒi yɛli ma ni yi ka ti yɛl a yɛtɔɣa ŋɔ maa ka ti bi nya di ni neesim. Ni man gba zaŋmi n kpalikpaa yɛtɔɣa n-zaŋ ti a ka ŋmaligi. Kpalikpaa yɛtɔɣa maa n-nyɛ ni kadama di din dee yi leei ka a bi zaŋ balima zaŋ ti ti, ka yi chi o, ka yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ti ma ŋɔ maa, ni tooi yɛtɔɣ shɛli kam zaa din ti doli di nyaaŋa na, ni nyɛ yihim o dahilahichi. O ni yɛli ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a bahigu m-bala, di zuɣu maa ni chaŋ. Ni ma niŋ ba o. Ni nyin yihim o dahilahichi. Ma alahichi ku tooi yɛli ma lala. Ka yɛl a wula? N ŋɔ yaa, A malila n daa yaadoro. gɔɣira. A gba saa zuɣu paligirim maa, di ku tu ka ninsala yɛn ti ma ka di ka gbunni, ka a chɛ lala chɛndi. A ni kana ti yɛli shɛm ŋɔ maa ni, ka zaɣ kurili yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Mani n-ku dani puli chira awɔi n-dɔɣi bia, ka o kana ti darigi fo o nuu ni n-zaŋ chaŋ ti niŋdi o ni bɔri shɛm, n-wumsiri o ni bɔri shɛm. Bia maa na ʒi n-ku kana nti nya o ti nya paɣ so ŋun daa dani puli chira awɔi dɔɣi ma maa, o ni be shɛli m-bɔŋɔ. Bɔhim o bɔhim alahiʒi ni balima mi ni be yuɣ shɛli. Ka o ti lee yi n-naagi ka o ti ma na ka a ku tooi lihi yɛtɔɣa maa gbunni ka ka a ti yɛri ma lala yɛtɔɣa ni ni wula? A yi paɣiba yi gbubi miɛhi la nuyini shee nua anahi ni dayaɣa. Ɛhi, bia maa ŋuni tooi bi miɛhi m-be shɛli, ka nyin lee mi bia maa ni be shɛli. Barisi nyaaŋa fam ʒiɛmani, a ni tooi liŋg o, ka yi min o puhi a yooi taba bee ka lala. To di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋun yaa yim ninvuɣ biɛɣu ŋun yɛtɔɣa ni, ninvuɣ biɛɣu ŋun yaa ŋun taba bi yaɣi a ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ zuɣu. To di zuɣu n ni yɛn yɛl a shɛm yaa, ka n zo a gari lala. N zɔra vi naan kana timsim shɛm maa, n zɔra Ka n zo a gari lala, to amaa yɛtɔɣ shɛli a ni tahiri ŋɔ maa na, Di lan kana ti duhi n suhu. Ti ni paai vinim ti ni. Man pun mila duɣiri kura la, Ti ni amaa lan paai ka ti vinim ti duhi ma nina ni. duɣiri pali. Ɛhɛn. Balima kansa chim ti yo ni o bom balima shee. To m bɔri ni n tɔɣisi a ka a baŋ yaa, maa mi alahiʒi maa, a nini kuro paai nini polo, a mi ka yuŋ ŋɔ zaa vuli ŋuni n-su soojanim yiko, n-su pirinsi yiko. Di zuɣu wula? Hali nanim ŋɔ ŋuni n-su bɛ yiko. Di zuɣu wula? Bɛ zɔr o la vi, ka o zɔri ba vi. To di zuɣu n yɛn yɛl a mi yaa, bia maa yi bi yi polo, Naawuni zuɣu bɛ ni zaŋ a ti yo duu. A ni kpe sarika baa kuriti anahi. Ninsal ni diri shɛli, yɛlimaŋ yi zani, Di mali yɛtɔɣ shɛli o tira. bi nyari li, domin din ni ka o dira. O yɛli alahiʒi di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Alahiʒi mi pahi suɣulo. Alahiʒi ni ku tum ma biɛrim shɛli. Man waari ti biɛrim shɛli alahiʒi ni tum ma. Ka yi ku be dundɔŋ maa ni n-nya ka baŋ ni biɛrim ka o tum ma maa. Ka ku ka yin yɛn yɛl o shɛli. Ka ŋɔ ti lan kanna ka a ku zaŋ Ka a gba tum ti biɛrim. A gba tum ti biɛrim. A ni gbaai bia maa ti yo ka zaŋ na ku yoogi maa ka biɛrim bala. Ti mini a ŋun lee diri wahala. N yi tooi tum a biɛrim ka a ku tooi yɛli shɛli, gbaam o tuui nyu. Tuui maa lahi ʒi nyu. Chɛli nimaani ka sarigi n-nyaŋ sonima, yi yinima yi tumdi sotali tuun shɛli ka bɛ bɔri ni ti yɛli o maa yaa, man ku tooi nya ka bɛ yɛli. Mani man ku tooi nya li ka bɛ yɛli po Naawuni. Bɔŋɔ ŋuni ai di chɛ ka bɛ nya ma mini a kpe. Mani to ku kana ŋɔ naa so ka ti lɛbi zabili ni to ku bɔhi zaa ka yi n-nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Chɛ Daadam ni fɔŋ ŋɔ ni zaa ŋɔ ni tooi luhi ma. Yi fɔŋ ŋɔ zaa ŋɔ ni tooi luhi ma. Ŋuni n-tahi n-kpali tiŋa wɔbiɛri yɔɣu bɛ yihi ŋɔ na. Chɛ ka bɛ yɛn yɛl a yɛtɔɣa. Chɛ ba man ni mi ni dee ninvuɣ maŋli nya ka a bɔri jilima, ka bɛ kana ti yɛl a jilima yɛtɔɣa, ka a ti zaŋdi ŋɔ yɛtɔɣa n-zaŋdi tiri ma. To tilimmi ka a nya ni yɛn bu a kuɣ shɛli kpe ŋɔ. Chɛ ba. Di bi nya mani. Di bi nya mani. Naawuni na tiliya bɔhibu maa yi ku gbaai lubu ŋɔ din yɛn lurimi. Naawuni din na tiliya bɔhibu maa. O biɛrim biɛri, jɛrigu daa Wallahi ni biɛri ma kole pali putaali bɔɣa ti luŋa. Sha, amaa m paai gɔɣiri ŋɔ yaa. A yiɣisima di ka ʒi. Di ka vi ŋuna, Naawuni gafara, di mi bee yɛn mali vi dahi shɛli kam. Bɔnkɔŋ ŋun ka vi gba biriti yɛri dee. Ma lumi ŋuna bia ka ninkurigu kɔŋ lura. Bia n-lurimi ka ninkurigu lura. Amaa Naawuni gafara, luɣ shɛli ni lu ŋɔ, a ni luli o samli. N ŋɔ yaa, ma dee cheche ŋɔ n-luhi ma ni ŋɔ. Ye cheche n-luhi ma ŋɔ, motochiya ni luhi. Di kana a mi, Naawuni zuɣu motochiya ni luhi. Naawuni gafara. Motochiya, a ku bi tɛhi ti gba a yɛn lumi, a tuma bi viɛla. A tuma bi viɛla. A tɛhi ti woo, a yɛn lumi. Luɣ shɛli ni lu ŋɔ motochiya ŋɔ luha ka du a gari. A ku yɛn baŋ ni so yɛn shiri nya a ku yɛn baŋ ni so yɛn shiri nya shee yuri shɛli ni lu ŋɔ. Zɔri, nyini n-nyɛ Faraan maa. Faraan, ok. Ti ni zaŋ a na kpe maa, alaafee ka ti zaŋ a maa na. Ti zaŋ a mi na ni ti ti yihi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. Di zuɣu ka yi yɛli ya bi zaŋ a kpɛhimi ni kpe maa ni. M malila bɔhi shɛli ni m bɔh a. N lahabali yina wuhi bee vihigu yina wuhi ni a zaŋla bia ŋun yuli booni Balima n-zaŋ sɔɣ o. Din ka m bɔra ni m bɔh a ka a yɛli ma a ni zaŋ lala balima maa niŋ luɣ shɛli polo. Officer, hali ka Naawuni zuɣu, m mini balima ni nyɛ taba zuŋɔ paai goli m-bala. Ma nimbili na ʒini lan pali bia maa. Yɛltɔɣa shɛŋa din ti yirina ŋɔ, man bi mi di yɛla. Zɔra, a yɛn ti ni ʒe luɣ shɛli polo maa, ka diɛma shee m-bɔŋɔ maa. Nimmɔhi shee ka ti ʒiya ŋɔ maa. Dinzuɣu ni bɔri ni a niŋ shɛm, m bɔrimi ni a chɛ ka ti yɛtɔɣa maa ka di kana jijiya, di chaɣ ti nyahi ti nyɔni taba. Ti ni niŋ vihigu shɛli ka di wuhiri ni nyini n-zaŋ lala balima maa sɔɣi maa, a ku tooi yɛli ma ni ka nyini n-zaŋ bee a bi mi balima ni be luɣ shɛli polo. Dinzuɣu m bɔrimi ni kpe ŋɔ maa ti ni ʒiya ŋɔ maa ka a yɛli ma balima ni be luɣ shɛli polo bee ka a yihi balima polo zaŋ ti ma. Officer, hali ka Naawuni zuɣu n yɛlimaŋli tarigi ka n yɛra maa. Ma mi ni di pa Naawuni shee na nti di n shɛhira. Daadam ka dunia yaɣa ŋɔ zuɣu n yɛn dihi tabili yɛltɔɣa shɛli ni yɛra maa. Balima m mini o daa mi taba ka yi chani o yiŋa ka o gba kanna n yiŋa. Amaa m mini balima ni nyɛ taba di zuŋɔ paai goli m-bala n-chani chira ayi. Ma nimbili na ʒini lan pali bia maa. Zɔri, a wum ni yɛra maa, ya ka diɛma kpee m-bɔŋɔ maa. Ni bɔhiri yɛtɔɣ shɛli m milimi ka bɔhir a maa, ka chɛ vihigu wuhiya ni balima ni yɛn yi ka o ba bi lahi nya o, nyini ŋɔ n-kana ti zaŋ o yi. Ka bɔ n-chɛ ka a yɛn zaŋ balima yi ka ti yɛn zani kpe ŋɔ yɛli ma ni a bi mi balima, a mini balima nyɛ taba di zuŋɔ goli m-bala. Hei Zɔri! Yihim balima maa polo, a yi bi yihi o polo din ti doli din nyaaŋa, yin yihimi n daalahichi maa wumiya. Hali ka n na so ŋun pa sagbana ni polo ŋɔ zuɣu m bi mi bia maa shee. N yɛlimaŋli tarigi ni nyɛ shɛli ka n yɛri maa. Zɔri, zɔri, ti ni mini ninkuunsi ni kpɛya pam. Ban ninkuu gari kaman a nini ŋɔ ni ku shɛli, ti ni mini ba kpɛya pam. Man ŋun ʒiya lihiri a lihiri a mi ka balima ka o be a sani. N zuɣu a ku tooi yɛli ma ni balima ka a sani dahin shɛli kam kaman ŋun saɣiti a. Di zuɣu ni mali shɛm ni n yɛla, di ʒiɛmi ka a yihi balima polo bee ka n chaɣ bi kana nti zaŋ chaŋ ti yo. Ti mi ni kpari a naagi ka a bi yɛli ti balima ni be shɛli polo, a ni nya fitina shɛli din bi tu ni a nya. Di zuɣu shee ka a yihi balima na. bee ka bɛ kana nti zaŋ a yi? Officer, hali ka Naawuni zuɣu ni yɛn yɛli ni m mi balima ni be shɛli, di ʒiri ka naɣi m ma. Ʒiri ka naɣi m ma, dama m bi mi o ni be luɣ shɛli polo. Officer, zom Naawuni. Officer. Hey, Kɔpir! Officer, zom Naawuni. Kɔpir! Officer. Gɛrɛ zuŋɔ kpɛm ti niŋ cells maa.